Padi hingke tongte kaisa motivation kok brokot makna layana. O kothma wongka khorok noi building ti sadani engineer ni kok brok kothma. Borok 4-5 tala building ti salai tongate borok engineer be engineer belai close friend tai khorok sani situation যে বেশি হামতাই অবস্থা গানকে আজ ওরাও ন বিনি নকনি কল সপাইকে যে অনেক হামিয়া আরমসা বিনি সেরাই হামিয়া বাড়ি ওই লেঙে থাকা তাই বেলা এখানে ওয়ানা চিন্তা ডিপ্রেশন নংজাক তাই তেবো ওয়ানা চিন্তা কাবামা মাবাই bo a building sakani baklai thinya hananya naikya tai azora hangano ke khorsa engineer bin close friend bin dol bono kun mote romanya gai nungtang gai suicide khanya nai hinai bono sungpur hangano bo saka bini je langmawo odre pot problem tongmani no sai khnarka tai sai payment pore bini ya bini friend bushikha bo bujongani kono lama krikha phadi yang hani bono dumla saka gana talangai tolap no hoka bono samong tangnai ra kobama pharnai sibnai samong tangnai ra kobama tangnai ra tangai tongmano no hoka bo naikhlani di yang borok busuk kobama samong tangnai tabo ang tam khlai ning nai tong ni posaka pos hola khona goi bini yakni 5 টাকা siki pharnai simnai ni gana okhe khiklai ri hoka khiklai rohmani bo phatchanu kha a pharnai simnai mungene bo yang naharai phatcha sola dai harai tong তাই aboni pore hingka haino haibo 50 টাকা নোট khiklai ro horoka khiklai ro hoprong ka bo haino hai khosatre tongthokjaktre phatcha yang naharai nai daina kha aboni pore ka haino hai 100 টাকা নোট duloi nai khiteri ruka 100 টাকা নোট ba haino yang naharai nai phatcha businya pike daina okha harai tong aboni pore haino hai 500 টাকা নোট kari uinai khitari ro horoka haino hai phatcha khosawoi bo yang naharai phatcha sola dai apurke biniya je dol je suicide khine nanai bosingka ninomo tamo nungano tam bujongno nai nai singkangano nungnai tongdi ano pathor kaisa rede nai saka sapro hungkano bono pathor kisa chikon sak kisa tomoro moro khosai re paikya repayment pore hungkano bo aproke rang roholiya bo pathor se khiklai rohisi pathor chikon sak khiklai roh purung kano bini bokhra go rajagi kya kisa dukuman kana somobona kabang tomaya chikon ba pathor tai afro hungka aborok joli jagainai saka naisawoi naikha tai apruke je o rang khiklainai bini friend suicide khlainai no bujogoi khnarka naji puila 5 টাকা siki khiklai rohpurko boyang hare phatcha khosaka 50 টাকা khiklai kya phatcha khosaka 100 টাকা khiklai kya phatcha khosaka 500 টাকা khiklai kya phatcha khosai sola dakha tobo phuno bo saka na sewoi na ya orang biang ni phai na ya tai je phuro pathor sikon sa khitare nai bini bokhra go khanangai re mala waisa bain se joli jagani se bo saka sa na sa tai orang no tam sana nai hinke obono sini bororok dukhu ma pro simise
motaino surinani rungbu je borang puisa khiklai jage mani tongpuru hangke botangai saka nasinaya yang simije nasawini bo yang gana gini borno simi nasigi bo sola dada orang ka saka ni je phai babo saimanani nang bo saka no sa nasingna nango oba hanyo sungbo je duku mampuru je hamya kalai puro saya kalai puro simise motanyo mungkuo seng motanyo oma hajora bo mungkuna nango je khusi ngai tongpro apro bo motanyo seng surina nango nini remung banyo nung nai khlainyo angkini mano oba haite suri tongkhangke sungno motairo boseka hamjagi teboro khamoma oba hanyo nini je laibo bo oba hanyo je engkha nung tabo ano sawo motairok gerikya motairo naikaliya no tamsa sastirika ang susai cekhaisina hindeng ano samani oba hanyo sung dukuma porsimi motanyo muju khayo tai sung suki tongpro hangkai motanyo